Lasi ilitum APHLC atum ke methang ta kali, chainong ta kali, monit kamatha ajakong do, chapohong dunde, chevuri dunde. Lasi teke aphan det ke monit atum ke phere dorde. Jongsi cheplang tang nang bom laso teke pulote laphan abangke Chiriakhana along bidam kok chana. Pini itum dak Jengkha along All Party Hills Leader Conference pen labangso cherok tok. So LA along amen neli pudetpo, Dekom Hanse pen chenglok, ladak LA along secretary pen chenglok, lapen CC along kemang atum, lapen central pen bang rapet atum, asar J I Kathar, lapen Timung Sangho, organizing secretary, lapen Ingti Sangho, lapen ladak pini abangphutin atum sitame ladak itum kachingrum longkok ke, lake det longri kachinghon atum saisel pusi aphrangsi nanglitum aphan neli APHLC kachesong kardom pajirlo. Kardom. Lasi pithi hekpo, ilitum akuru berang pusi mona pathan piro lang. Seta soni son pamalam neli jai tonpo. Kedamtang MLA election aphrang pen lo, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong ke nelitum abangke non abangke chepang pelang, mo non si chepang ke tahai lang neli seta West Karbi Anglong si laso kachepang apotsi la ilitum meeting lo pho tangte, la kada nangpidun puliti, kali ma lang? Konat la chepang le re? Bithung along di. CM a constituency along si itum, kaita laso, kopilo, video. Aghotona ba laso incident hedi itum kephopo. Lasi pu Hanse Sangho abang chini tahai di, batai ko-an ma lone dak nangthunglun ke. Batai kre-isi di, batai kre-isi ke, kalang lo ison nangke, seta ilitum non kachinine abangke, ilitum asar kaita purelo. Ilitum kachetheng kachechok pen ilitum a kepater nangji kali apotsi. Ilitum aphan jakong nangji pitorang Indian Constitution lo. Kroi ma nangtum? India Constitution lo do ma ilitum aphan? Article ko-an chini ma? Angdengpi ko-an lo? Chinine di. Angdengpi 19 along itum aphan nangji pido. Lake nanglitum mei meeting ke dotame pu nangplungdunde. Lasi non la nangplungdunde pu tangte ilitum nangpaplungdunde aphan abangke itum ta aron alo pur masilo. Kali ma kalang? Non ke itum mobile phone dora bo pusi ilitum Google lo kati tenang ko Article 19 of Indian Constitution pu biar lote hadak nangjupu. Ove kimi atum an itum chinipo prapik lake. Anke hadak ko. Alam, tena meeting ilitum dun seta CM a kevang ho ba, BJP a meeting along tena ilitum dun seta MP paputhak alam kaita ningje, kaita pui. Sitame election aphrang tena campaign ahut ba, meeting ahut si puchok chok sitame apon le dalote, avelo sa campaign phawe sa lo. Kota khasin tum para patai patai na pang hulo. Lasi non apor abang ilitum mahu nangnelo. Lasi non apor abang, non apor abang ilitum kopusi kejap lo, hope mana ilitum theklong rapelo. Lasi ilitum non kevangji election sitame ilitum pachipadun a candidate aphan, hope pen ilitum near klong pen election vote pin pensi ilitum pahaver po. Langchalo. Bang, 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 jo. Kape, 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 kape.